السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم يوسف فلوجرز و game جديد ومستودع جديد، او هذا game السيارات. راح ننزل ونفوز بيه. وقبل ما نبلش بالمقطع دوسوا like واشترك بالقناة اذا ما مشترك، وما اريد اطول عليكم ال game. نقول بسم الله. يا الله توكلنا على الله. انا ما اعرف لو نفوز لو ما نفوز، بس على الاغلبية نفوز، لانه انا بالسيارات الا لاعب اسطوري، سايق محترف والعب لعب مو طبيعي. فن ان شاء الله. يلا يا الله، مو عيب، استغفر الله ربي. عبسي لك، هذا بدلة عبسي. هاي السيارة Let me be the shooter. Let me be the shooter. Keep your eyes on the score. We will Go be get some taking items. off soon. Be prepared. Keep your eyes on the score. يا الله هاي سيارتي، لا راح سيارتي، هاي سيارتي. Go! Go. Let's crush them! هاي دعمنا. Target locked down! Target locked down! Fire on this target! Target locked down! Target locked down! We've taken the lead! ما عرفته. Target locked down! ما جاي يسكر يا ربي. Target locked down! Target locked down! Fire on this target! Fire on this target! Fire on this target! Target locked down! Reloading! Target locked down! Fire on this target! هذا يعني صفر كل لحد الآن. معقولة؟ معقولة كل خلاط الموضوع. هذا هو. Target locked down! Target locked down! Feel my wrath! يعني انفجار اموت. انا في كمان انفجار انا حموت. Not even one worthy opponent. ترى هذا يلا روح. Fire on this target! Target locked down! Fire on this target! يا ابوي. نختار لا لا كثيرة هم. يلا كلهم كفو. 6 هم 2. Target locked down! Target locked down! هذا مو ليا. واحد ما Reloading! يزبط كمان. Target locked down! وين؟ Fire on this target! هذا إليا. أظن هذا للموت. أوف أوف أوف، لا يا موت أنت الثاني. كويسين. صاروخ احنا جيمنا وما ننطيه. Fire on this target. Target locked down. هذا شو سايق؟ يا ربي سايق شنو هذا؟ Fire on this target. عايزين نعرف شنو. Target locked down. An eye for an eye. ليش ما يعرف يلعب يا ربي؟ شنو هذا؟ واحد مو فرد مرة. تاسية قبل الفجر. Fire on this target. Reloading. Target locked down. Target locked down. Fire on this target. Reveal my wrath. Keep it up. Target locked down. Fire on this target. لأننا ما ننطيق. I'll crush you. Reloading. Nice team. Not even one worthy opponent. والله احنا أسطورة. Reloading. Target locked down. وحدة هي اللي حقتنا. يلا خلينا نختار هذا. صور الحمد لله. خذوه. Target locked down. Fire on this target. An eye for an eye. An eye for an eye. Feel my wrath. Victory. فزنا. كفو. اوه يعني انا ثلاثة. يلا هنا وصلنا لنهاية هذا المقطع يا شباب. هنا وصلنا لنهاية هذا المقطع. اتمنى اذا عجبكم دوسوا like واشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين. وياكم يوسف فلوجرز و bye.